Syalom ma hubanta haganupan bapa, inang, ge na maposo ija pe nasiam marianan. Puji janah pasangap ma Tuhanta Jesus Kristus, boi hita beribadah Minggu sadari on ibagas live streaming, halani kondisi na terjadi bani panorang on. Porlu do ipatugah hanami, ibadahta sadari on ai ma model B. Paima masuk hita bani kebaktianta, dear ase marunduk ni uhur hita, riap ma hita bersaat teduh. Amen. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitopa langit pakon tanoh on. Amen. Maruhur holong ma hita, ai parlobei do Ia mangkaholongi hita. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, pardear layak na tarsulur, martumpu do hanami nuan ijon, manomba Ham humbani gok ni uhurnami. Parayak Ham ma hanami, ase totap haporsayaonnami, janah margogoh hanami marpangabak-pangabak na madear, songon na pinindomu bannami. Parorot Ham ma hanami ronsi ujung ni goluhnami, marhitei Anakmu Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Hundul ma kuria. Martumpu ganupan manombah Tuhan, sai puji ma Ia, parlayak do in. Mandoding hita Haleluya nomor 305, ayat 1 das hubani ayat 3. Martonggo ma hita janah manjaga, ase totap ma haporsayaonta. I dunia dong sada hamonangan, ai ma haporsayaon bai Tuhan. Dodingta ayat na patoluhon. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, pardear layak anjaha parholong ni uhur hubani haganupan jolma. Domma ihatahon Ham, ase totap hanami marhasadaon, manggoluh ibagas dame ampa marsihaholongan. Hape gati do hanami manggoluh ampa mambahen na so iharosuhkon Ham. Hurang sirsir do hanami paingatkon hasomannami. Gati pambahenannami, parsahapnami, mambobai hasoman hubani na hurang dear. Gati hanami mamake hasoman, padaskon sura-sura ni uhur tumang. Ambah ni ai, gati lupa hanami mandalankon tanggung jawabnami i tonga-tonga ni keluarga ampa i rumah tangganami be. Halani in ma ase roh hanami ibagas toruh ni uhur hu lobeimu, mansopotkon dosanami, tompa Ham ma uhur na baru bannami, ase ulang inunut hanami mardosa dompak Ham, age dompak hasomannami jolma. Ipindo hanami on hu Bamu, ibagas goran ni Anakmu Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata baga-baga pasal hasasapan ni dosa. Tapi Naibata domma ipatalar holong ni uhurni ai banta, ai marhitei na matei Kristus mangkophop hita, sanggah pardosa ope hita, ase lambin malua ma hita nuan humbani ringisni in, marhiteihonsi dob ipintori hita ibagas darohni ai. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta, halani ai pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu, hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma kuria. Hita ganupan pardosa, roh ma bai Tuhanta in. Daroh in do na manasap ganupan dosanta in. Dodingta Haleluya nomor 356, ayat 1 pakon ayat 2. Age gok dosa pe hita, ijalo Tuhan Jesus do in. Holong ateini tumang do, ase talup hita on. Dodingta ayat na paduahon. Ase talup hita on. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab dunia on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogo na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanggah na pe hariapan, marhite Tonduy Napansing, na manaron na parnit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, mate anjaha itanom, turun nagori toruh, mulak mangolu humbani na mate bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul siamun Naibata Bapa, pargogo na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob mate. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Salom ma hubanta haganupan, bapa inang, na maposo pakon niombah nami sekolah minggu, na mandihuti live streaming channel GKPS Padang Bulan. Selamat hari Minggu ma banta haganupan, selamat beribadah. Secara khusus homa isapa hanami hubani nasiam na on ope na mandihuti ibadah live streaming pakon hanami GKPS Padang Bulan. Na paduahon, selamat ulang tahun hubani jemaat GKPS Padang Bulan na marulang tahun mulai 22 das hubani 28 Juni 2020. Na parlobei, selamat ulang tahun hubani Bapa John Pandapotan Saragih. Selamat ulang tahun hubani Bapa Sintua Edu Rizwan Purba, sonai homa Bapa Arlan Candana Purba. Selamat ulang tahun hubani Bapa Resus Purba, Bapa Johnson Sinaga. Selamat ulang tahun homa hubani Inang Nenni Marina Saragih. Selamat ulang tahun hubani Duin Veloy Saragih. Pakon selamat ulang tahun hubani Nathanael Alvin Simarmata. Panjang umur, hidup berkelimpahan, diberkati oleh Tuhanta Tuhan Yesus. Na patoluhon, laporan keuangan boi idah hita bani tingting tertulis na dob i-share bani WA grup ta bei, anjaha boi homa i-download hun web GKPS Padang Bulan. Atap adong na hurang pas, boi ihubungi pimpinan Majelis Jemaat Kuria on. Kegiatan gereja, na parlobei, sermon kuria online. Bani ari Kamis 2 Juli 2020, ibaen hita do sermon kuria, ai ma na manangkasi ambilan untuk tanggal 5 Juli pakon 12 Juli 2020, ase haganup anggota Majelis Jemaat, anggota kuria on, mandihuti sermon on, anjaha iadongkon melalui Zoom meeting, pakon isiarhon homa secara langsung i channel GKPS Padang Bulan. Meeting ID pakon password iinformasihon hanami melalui grup WA. Na berikut ni partonggoan. Bani partonggoan minggu na roh, ai ma tanggal 3 Juli 2020, ibaen hita model C, atap pe model diskusi, ai ma melalui Zoom meeting. Partonggoan on tetap do boi homa idihuti hita marhitei live streaming, anjaha na marambilan bani panorang ai, ai ma Pendeta Jaharianson Saragih. Meeting ID pakon password ikirim hita homa melalui grup jemaat atap pe grup sektor. Na berikut ni ai ma galangan atap pe persembahan secara online. Bapa Inang, sesuai dengan gerakan nasional non tunai atap pe GNNT, Bank Indonesia domma mengeluarkan QRS GKPS Padang Bulan berupa kode QR. Jadi anggo sihol hita mambere banggal ni uhur atap pe persembahan, boi ma iscan hita langsung humbani aplikasi, boi melalui aplikasi OVO, GoPay, Link atap pe aplikasi mobile banking na adong banta. Anjaha anggo iscan hita on tanpa biaya transfer, anjaha masuk langsung hu rekening Bank Mandiri GKPS Padang Bulan. Pakei hita ma on laho mempermudah pelayananta. Na parpudi sahali, ai ma awas COVID-19. Bani saminggu on, Bapa Inang, ididah hita martambah do 346 halak, atap pe 49 halak per hari na positif terinfeksi COVID-19 i Sumatera Utara. Janah i Kota Medan 220 halak atap pe sekitar 31 halak per hari na positif COVID-19 bani minggu na lewat. Halani ai, semakin tinggi do parbuei ni na terinfeksi COVID, iojur hanami Bapa Inang hubanta haganupan, ase semakin waspada hita, anjaha totap ma mengikuti protokol kesehatan na humbani pemerintah. Anggo terpaksa hita kaluar rumah, mungkin halani horja atap pe sesuatu hal na perlu tumang, totap ma hita mamakai masker, menjaga jarak pakon hasoman, anjaha sering mencuci tangan, mamburihi tangan marhiteihon ni sabun atap pe hand sanitizer. Ai ma tingting hubanta sadari on, andohar Tuhanta na masu-masu hita, anjaha mambere kesehatan hubanta haganupan. Amen. Martonggo ma hita. Bapa i surga ibagas Tuhan Jesus, anggo sadari on ale Tuhan, boi hanami use marminggu mamuji pakon pasangapkon goran-Mu, in ma halani pasu-pasu anjaha kekuatan na humba-Mu ale Tuhan. Ibere Ham pasu-pasu pardagingon, kesehatan. Sonai homa pasu-pasu partonduyon, ase sirsir hanami mandihuti ibadah on. Tarpuji ma Ham ale Bapa i surga, na dob mangurupi hanami bani na saminggu on, anjaha boi hanami sehat secara angkula pardagingon pakon iman nami ale Tuhan. Bapa i surga ibagas Tuhan Jesus, martonggo hanami homa ale Tuhan, marmalas ni uhur, dong piga-piga anggota ni kuria-Mu na dob marulang tahun bani na saminggu on. Tambah umur ni sidea, anjaha malas uhur ni sidea ale Tuhan. Halani ai Tuhan, marpasu-pasu Ham hubani goluh ni sidea, hubani piga-piga bapa na marulang tahun bani saminggu on, ase torus paingat Ham sidea ale Tuhan, hubani malas ni uhur ni sidea, anggo ihorjahon sidea ale Tuhan sebagai imam i tongah-tongah ni keluarga, anggo keluarga ni sidea Tuhan, ibagas na mabiar hu Bamu, niombah pakon inang sinrumah, totap itogu-togu hubani haporsayaon na hu Bamu ale Tuhan. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, bani pandemi COVID-19 on pe homa, halani bahatan hanami i rumah pakon niombah nami, ase torus ma hanami boi Tuhan mamake panorang, na laho mangajar-ajari niombah nami, mangajar-ajari keluarga nami haganupan, manombah pakon mamparlajari hata-Mu. Bahat do ale Tuhan, renungan-renungan, video-video na boi iputar hanami, na boi ibasa hanami, na i-share melalui gereja Tuhan, na boi mambahen hanami semakin porsaya hu Bamu, ase in ma ale Tuhan ipakei hanami, ase boi hanami ale Tuhan bertumbuh ibagas Ham, meskipun situasi i luar ni rumah nami begitu mengerikan, halani martambah do torus ale Tuhan na boritan na positif halani COVID-19 on. Tuhan, martonggo hanami khusus untuk situasi on ale Tuhan. Piga-piga na boritan ale Tuhan halani COVID on, mungkin sedang irawat i rumah sakit, khusus ni na i kota Medan on ale Tuhan. Ase pasu-pasu Ham ale Tuhan, bere Ham daya tahan tubuh, imun yang kuat, na laho melawan virus on ale Tuhan. Ase semakin bahat na malum ale Tuhan, khusus ni i kota Medan ale Bapa, tempat nami bertumbuh, marhorja, pakon beribadah ale Tuhan. Ase boi gabe zona hijau ale Tuhan, kota Medan on. Bere Ham homa pangarusion hubannami masyarakat kota Medan, ase sadar hanami akan bahaya, bahwa setiap saat, setiap tempat, setiap waktu ada bahaya COVID. Ase Ham ma na masu-masu hanami ale Tuhan. Bere Ham kedisiplinan. Bere Ham awas diri hubannami. Ulang lolei hanami ale Bapa i surga. Sonai homa hubani tim medis ale Bapa. Lang muat be rumah sakit ale Tuhan. Halani sonin ma buei ni na boritan. Halani ai ale Tuhan, bere Ham hikmat pakon kebijaksanaan hubani tim medis, tim gugus COVID kota Medan. Ase ibagas hikmat pakon bijaksana na humbamu, boi Tuhan ipakei sidea haganupan sarana pakon prasarana, sumber daya, na laho merawat, na laho mambahen haganupan na hona in ale Tuhan, na boritan in, boi gabe malum ibagas pasu-pasu na humbamu. Terima kasih ma Bamu Tuhan, halani boi ope hanami mangadu-adu hubamu ibagas haganupan permasalahan pakon pergumulan nami. Hubani para ilmuwan, para dokter na sedang meneliti tambar atau pe vaksin untuk on ale Tuhan. Ase bere Ham homa hapintaran hubani sidea. Ase segera itemuhon, ase segera iperbanyak, ase boi homa segera iedarhon ale Tuhan vaksin atau pe obat, ase semakin bahat na malum anjaha boi angkula nami manahan in haganupan ale Tuhan. Terima kasih Bamu Tuhan, pamarentah nami pe humbani pimpinan Presiden Jokowi, pakon menteri-menteri, pakon gubernur, das hubani daerah-daerah ale Tuhan. Mamasu-masu Ham sidea Tuhan. Pasu-pasu Ham sidea, ase ibagas hikmat mabiar hubamu, idalankon sidea horja pangidangon on ibagas na dear ale Tuhan. Sonai homa ale Tuhan martonggo hanami hubani piga-piga kuriamu na ibagas na boritan. Torus do itonggohon hanami ale Tuhan pemulihan hubani Bapa Sintua Jack Sinner Damanik. Na ope torus Tuhan irawat i rumah pemulihan, ase semakin hari semakin sehat ia ale Bapa i surga. Pasu-pasu Ham keluarga niombah pakon haganupan na mangurusi, ase bere Ham kesabaran, sonai homa haganupan tambar pakon na ipanganni, na iinumni ale Tuhan, boi mangkorhon hamalumon. Sonai homa hubani keluarga Bapa Jamurdin Sinaga, inang na ibagas na boritan, ase Ham homa torus na masu-masu ale Tuhan. Bere Ham hamalumon, bere Ham kekuatan, pakon mencukupkan segala sesuatu na ibutuhkon ni sidea ale Tuhan. Sonai homa hubani haganupan lansia na i GKPS Padang Bulan on, na ibagas na lemah Tuhan secara angkula, ase Ham homa na masu-masu. Gendo iman ni sidea ale Tuhan, boi tetap kuat, boi tetap teguh hubamu, berpengharapan hubamu ale Tuhan. Anjaha Ham ma na gabe penyelamat, juru selamat, atap pe pengaduan-pengaduan ni sidea ale Bapa. Terima kasih ma Bamu Tuhan, iondoskon hanami homa torus haganupan kegiatan gerejamu, sermon pakon partonggoan na ibaen hanami secara online via Zoom meeting pakon live streaming. Ase Ham na masu-masu haganupan peralatan holi ale Tuhan, na ipake hanami, jaringan pakon haganupan na iporluhon, ase boi homa mardalan ibagas na dear. Tarima kasih ma Bamu Tuhan. On ma elek-elek nami, ase Ham ma na bastu hubani haganupan uhur pakon pikiran nami, anjaha na mambere torus pengharapan, mambere torus sukacita, age pe ibagas na pergumulan na borat hanami haganupan kuriaMu. Tapi anggo ibagas Ham, boi hanami Tuhan bersukacita, halani Ham do sumber ni sukacita, Ham do sumber ni haganupan ale Tuhan. Tarpuji ma Ham Bapa, ibagas Jesus Kristus, hanami martonggo pakon mangelek hu Bamu. Amen. Sonari domma das panorangni, ase pasirsir hita ma uhur pakon pikiranta, laho manjalo Ambilan Namadear ibagas rumah tanggata be. Ase gabe rumah tangga na siusihan bani hagoluhanta, janah marhabiaran bani Tuhan Jesus Kristus. Dodingta, Haleluya, nomor 103, ayat 1, 2 pakon 3. Martuah do hasoman na sajabu, marhasomankon Tuhan Jesus in. Martuah na satangga pangajari, bai dakdanakni ase tong bujur, na so marparontian mamodahi, laho manonggohon haganup bujur. Dodingta ayat na patoluhon. Dame ni Naibata na mangatasi haganup paruhuron, in ma na manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus. Amen. Salom ma banta haganupan, kuria na hinarga ni Tuhan. Hata ni Naibata na gabe ambilan banta bani na imasuki hita minggu patoluhon, dob Trinitatis, tarsurat bani Kolosse bindu 3 ayat 18 das hubani ayat 21. Sonon ma hata ni Naibata. Sidingaton ni parinangon, paramangon, dakdanak ampa jabolon. Nasiam parinangon, balosi nasiam ma paramangon nasiam, songon na talup ibagas Tuhan in. Nasiam paramangon, haholongi nasiam ma parinangon nasiam, anjaha ulang ma kasar dompak sidea. Nasiam dakdanak, balosi nasiam ma na matoras nasiam ibagas haganup, ai in do rosuh ni Tuhan in. Nasiam bapa, ulang ma makoras tu nasiam dompak niombah nasiam, ase ulang mandole sidea. Sibarjai ma dasni. Hita ganupan na hinarga ni Tuhan, bani teks i lobei ni ambilanta on, domma ipatorang, domma ipatugah apostel Paulus pasal hajongjongan ni halak Kristen. Ai ma halak na dob manggoluh ibagas goluh na baru. Halak na dob manggoluh ibagas holong. Halak na dob manjalo dame ni Kristus manrajai ibagas uhurni. Halak sipartarima kasih, janah halak na igoki hata ni Kristus. Anggo ibasa hita bindu 3 ayat 15 das hubani ayat 17. Kita adalah orang yang hidup dalam hidup yang baru. Kita adalah orang yang hidup di dalam damai sejahtera Kristus. Dan kita adalah orang yang hidup dalam prinsip tetap bersyukur. Hajongjongon ai do bapa inang na sihol ilanjutkon. Prinsip hidup keberadaan orang yang percaya, yang hidup di dalam damai sejahtera Tuhan Yesus Kristus, yang hidup di dalam tetap bersyukur, yang hidup tetap di dalam firman Tuhan, ai do na sihol iboban hita, na sihol ipraktikkon hita i tongah-tongah ni rumah tangga. Halani ai ilanjutkon do teksta ai marhitei ambilanta sadari on. Sidingaton ni halak i tongah-tongah ni rumah tangga. Hita ganupan na hinarga ni Tuhan, tontu halani domma manggoluh ibagas goluh na baru, halak Kristen na dob manggoluh ibagas dame ni Kristus, na dob manggoluh ibagas hata ni Kristus, na dob manggoluh ibagas na totap bersyukur, haganupan ai sasintongni hubungannya adalah dengan Kristus. Sonai age i tongah-tongah ni rumah tangga. Prinsip itu harus dilihat relasi manusia dengan manusia lain, relasi inang pakon suami, parinangon pakon paramangon, orang tua pakon niombah, harus dilihat dalam konteks relasi antara orang percaya dengan Kristus. Ibagas bingkai ai do setiap keluarga itu dibangun. Relasi antara keluarga dengan Kristus. Halani Kristus ai do sandiri na pajongjongkon rumah tangga ai. Keluarga na hinaholongan ni Tuhan. Nini, keluarga adalah institusi, lembaga tertua yang ada di atas dunia ini. Parlobei do keluarga adong, ase na legan ai, ase pamarentahan, organisasi, negara, pakon na legan, pakon na legan. Janah menarik, Bapa Inang, age Alkitabta pe mangidah sonaha do titik utama ni keluarga ai. Ipungkah do Padan na Basaia, Perjanjian Lama, marhitei Kejadian, 1 Musa. Janah anggo ibasa hita bani 1 Musa 1 ai, satu bagian disebutkan tentang keluarga. Bagaimana Allah itu menyatukan Adam dan Hawa, menyatukan laki-laki dan perempuan. Masuk hita hubani Padan na Baru, Perjanjian Baru. Kitab Matius ipungkah do marhitei silsilah keluarga. Lang marhitei na ija tene. Dia menerangkan tentang silsilah keluarga. Artini, Bapa Inang, Perjanjian Baru juga dimulai dengan konsentrasi fokus terhadap keluarga. Janah anggo idah hita pelayanan ni Jesus, Jesus ai melakukan mujizatnya yang pertama, mambaen bah gabe anggur, juga dalam kaitannya dengan keluarga, ai ma pesta perkawinan di Kana. Artini, Bapa Inang hita haganupan, Alkitab menempatkan keluarga itu menjadi sesuatu yang sangat penting. Keluarga itu menjadi sesuatu yang sangat berharga. Hita haganupan na hinarga ni Tuhan. Age teks ni ambilanta on pe, anggo ipardiatei hita secara sastra, dia memiliki kalimat yang saling berbalas dalam tanggung jawab. bukan urutan-urutan, tapi dia memberikan kewajiban, tapi sekaligus homa mambere tanggung jawab bani haganupan na terlibat bani sada rumah tangga, bani institusi rumah tangga. Idah hita, Bapa Inang, ipungkah marhitei aha do na maningon ibahen sahalak parinangon. Nasiam parinangon, balosi nasiam ma paramangon nasiam, songon na talup ibagas Tuhan in. Balosi nasiam ma, tunduklah kepada suami. Hita ganupan i wilayah Mediterania memang konsep tunduk kepada suami adalah sebuah aturan yang umum. Halani bani sidea, suami adalah pemimpin. Tapi Paulus sihol mangidah ketundukan ni sahalak parinangon tidaklah sama dalam konsep masyarakat Mediterania na memang secara institusi adalah patrilineal. Ketundukan, pambalosion ni sahalak parinangon hubani paramangonni maningon do ididah dalam konsep ibagas Tuhan in. Songon na talup ibagas Tuhan in. Artini, hita haganupan na hinarga ni Tuhan, ketundukan seorang istri bukan dalam konsep posisi, tapi ketundukan seorang istri adalah dalam konsep fungsi dan peran. Dan ketundukan itu harus dilihat dalam ketundukan terhadap Tuhan yang telah mempersatukan suami dan istri dalam ikatan pernikahan. Hita ganupan, halani memang bahat do halak mamake kata tunduk ini dalam rangka penindasan terhadap parinangonni. Age pe bani sisi na legan bahat do istilah homa, ada juga parinangon yang menindas suaminya. Sehingga muncul ma istilah DKI ini, di bawah ketiak istri. Tapi salinari Paulus sihol mangidah ketundukan, relasi ketundukan ai bukan dalam konsep posisi, tapi dalam konsep fungsi atap pe peran. Dan juga harus dihubungkan dengan ketundukan karena Kristus. Na paduahon, hita haganupan, ketundukan ni parinangon ai, pambalosion ni parinangon dompak paramangonni, maningon do irespon paramangon marhite holong. Sehingga semakin pastilah bahwa ketundukan seorang istri itu bukan karena ketertindasan. Marhite respon ni paramangon, haholongi nasiam ma parinangon nasiam. Bahkan I ujung ayat 19 itambahkon use, ulang ma kasar dompak sidea. Memang bapa inang hita haganupan kuria na hinarga ni Tuhan, dalam masyarakat Yunani dan Romawi tidak ada istilah, mereka tidak mengenal kasih suami. Lang adong bani sidea ai. Halani bani masyarakat Yunani dan Romawi, suami itu adalah kepala keluarga. Yang diharapkan menggunakan kuasanya terhadap anggota keluarganya. Jadi konsep berpikir Yunani Romawi, suami adalah pemilik kuasa. Dan dia bisa melaksanakan, memakai kekuasaannya itu terhadap anggota keluarganya. Maka muncullah istilah kuasa bapa, patria potestas. Jadi na paling utama bani sidea sasintongni ai ma kuasa, hagogohon. Sehingga bapa ai boi melakukan apa saja pun, termasuk kekerasan terhadap keluarganya. Tontu on do homa na sihol ipatorang apostel Paulus, bagaimana keluarga Kristen itu. Bagaimana seorang suami Kristen di tengah-tengah keluarga. Dia bukan diminta menunjukkan kuasanya, tetapi menunjukkan cintanya, menunjukkan haholonganni. Domu hubani tahunta, tahun kepemimpinan. Maka suami itu adalah suami yang memimpin dengan cinta. Kepemimpinan cinta. Na patoluhon hita haganupan, sonaha do relasi ni orang tua dompak niombah. Niombah dompak orang tua. Nini, balosi nasiam ma na matoras nasiam. Hita ganupan na hinarga ni Tuhan, ibagas konsep berpikir hukum Romawi, anak itu dianggap sebagai benda milik bapaknya. Makanya anggo idah hita subjudul ni ambilanta on, sidingaton ni parinangon, dob konsi ai paramangon, dob konsi ai dakdanak, dob konsi ai jabolon. Maka sebenarnya anak itu mirip dengan jabolon. Dia ada pemiliknya. Anak itu dianggap sebagai benda milik bapaknya. Sahalak bapa, sahalak orang tua berkuasa penuh atas anaknya dalam segala hal, termasuk menghukumnya. Makani somal do terjadi bapa ai mencambuk anak-anaknya. Bahkan bapa ai memenjarakan anak-anaknya. Halani memang sonai do konsep berpikir ni sidea. Anak itu hanya sebuah benda menjadi milik bapaknya. Halani ai ipasingat apostel Paulus do. Oke, tongon secara alam pikir Romawi Yunani, nasiam dakdanak maningon mambalosi orang tua. Maningon ibalosi nasiam do na matoras nasiam ibagas haganup. Anak-anak itu harus taat kepada orang tuanya. Karena orang tuanya lah pemilik mereka. Ibagas haganup, dalam segala hal. Dan Tuhan menyukai anak-anak yang taat kepada orang tuani. Ai in do rosuh ni Tuhan. Tapi hita haganupan, ketaatan pambalosion ni dakdanak ai hubani orang tuani juga harus direspon oleh orang tua. Nasiam bapa, ulang ma makoras tu nasiam dompak niombah nasiam. Ulang ma makoras tu nasiam dompak nasiam. Karena itu akan menimbulkan gabe tubuh pandolian hubani sidea. Hita haganupan na hinarga ni Tuhan. Nini lape adong halak na tamat ibagas rumah tangga. Tidak ada orang yang ahli di dalam rumah tangga. Lang adong. Janah anggo ipardiatei hita, seng halani hapentaran ni orang tua homa. Seng halani gelar-gelar ni orang tua. Atap sarjana pe, atap aha pe ai. Sehingga keluarga itu bisa menjadi keluarga yang terberkati. Halani bani kenyataanni, buei do keluarga na maseda dengan latar belakang orang tuanya berpendidikan. Tapi buei do keluarga yang bagus. Age pe orang tuani seng tamat SD. Mungkin kita juga adalah produk dari orang tua yang biasa-biasa saja. Yang tidak luar biasa hapentaran. Keluarga juga bukan dibangun oleh kecukupan material. Banyak keluarga yang secara materi sangat luar biasa, tapi hancur juga. Di sisi lain, banyak keluarga yang pas-pasan, tapi penuh dengan kebahagiaan. Bahkan mungkin juga kita adalah produk dari orang tua yang secara ekonomi pas-pasan tene. Marutangi, jumpah tahun ajaran baru, marutang, ase boi mambere uang sikolah ni niombahni. Seng adong kemewahan ibagas rumahni. Lang lengkap fasilitas ibagas rumahni. Maka setiap orang sebenarnya harus terus belajar. Harus terus menggumuli. Sonaha do pajongjongkon rumah tangga na martuah. Domu hubani temata. Pajongjongkon rumah tangga na martuah. Kita harus banyak belajar. Belajar segala ilmu. Belajar psikologi anak. Bagaimana mendidik anak. Bagaimana memperlakukan anak. Bagaimana memarahi anak. Kita harus bisa membedakan di mana marah, di mana melukai. Seng ilarang manggila hubani niombah. Tapi jangan melukai hatinya. Hita haganupan memang hotop do, mungkin sadar lang sadar hita, ketika kita marah kepada anak-anak, kita sudah melukai hatinya. Acap sekali kita ketika marah membandingkan anak kita dengan anak kita yang lain. Atau membandingkan anak kita dengan anak orang lain. Yang sebenarnya dalam waktu panjang itu akan melukai hatinya. Mambaen ia mandolei. Dan mungkin itu jugalah penyebab mengapa anak-anak kita tidak lagi taat patuh kepada kita. Mungkin lang isadari hita, banyak perkataan, banyak perbuatan, banyak perbandingan-perbandingan yang kita lakukan mambahen sidea terluka. Makani adong do anekdot partinggilan ni niombah pakon bapani. Nini bapani, "Yah, mase lang songon anak ni si anu ai anakkon," nini. "Ai bujur, pentar pakon na legan." Roh anak ni on, "Yah, mase lang songon bapa ni halak ai bapakku tene," nini. "Bapa ni halak ai pe bujur, pentar, aha na ipangindo sirsir on, mangindo mamboli panggaris pe diri payah," nini. Sehingga ada konflik antara anak dan orang tua karena membanding-bandingkan. Hita haganupan na hinarga ni Tuhan, tontu marhite teksta on ibobai do hita. Kita diajarkan bahwa relasi i tonga-tonga ni rumah tangga ai bukan persoalan posisi. Hubungan suami istri, orang tua, anak-anak bukan persoalan posisi. Au bapa, ham inang, ham niombah. Bukan. Tangkas torang isobut bani teksta on, ipatuduh hubanta. Relasi hubungan i tonga-tonga ni keluarga adalah soal fungsi, soal peran. Bagaimana seorang istri berperan, bagaimana seorang suami berperan, bagaimana seorang anak berperan i tonga-tonga ni keluarga ai. Janah i atas ni haganupan i bahwa hatuahon ni rumah tangga ai terletak pada anggo adong dame ni Tuhan, dame ni Kristus marianan ibagas sidea. Janah totap gabe keluarga na bersyukur sidea. Ada kasih Tuhan ibagas goluh ni rumah tangga ai. Segala peran itu dilaksanakan dalam konsep kasih Tuhan, dalam konsep untuk Tuhan. Halani ai dalam karyanya Vegelius mangkatahon dalam bahasa Latin, "Omnia vincit amor et nos cedamus amori." Cinta mengalahkan semua. Marilah kita berserah pada cinta. Holong ai do na mantaluhon haganupan. Anggo ibagas holong do parinangon mambalosi paramangonni. Bukan karena terpaksa. Maka suami juga akan merespon ketundukan parinangonni ai marhitei holong. Ketika orang tua menegur, memarahi anak-anaknya, memberikan nasihat kepada anak-anaknya di dalam kasih, maka anak-anak akan merespon teguran itu dengan kasih juga. Halani ai Bapa Inang, rumah tangga ai, rumah, dalam bahasa Inggris ada dua kata, house and home. Teks ni ambilanta on, kita diminta bukan membangun house. Halani anggo house ai itu properti, itu bangunan, bukan keadaan, bukan situasi. Maka bisa saja house ni halak na porsaya luar biasa. Tapi kondisi ibagas rumah tangga ai seperti neraka. Bisa saja rumah kita seperti istana, seperti surga, tapi kondisinya seperti neraka. Maka teks ni ambilanta on mangindo hita, setiap keluarga itu bangunlah home. Makani muncul ma istilah at home. Sonaha pangahapmu? Ya, au at home do ijon. Home itu lebih kepada suasana. Home itu lebih kepada situasi kondisi. Age pe sonaha baja ni rumah ai, sanggah holong itu, cinta itu, songon hata ni Vegelius ai, cinta itu mengalahkan semua kondisi rumah itu. Sehingga age pe sonai totap sidea ibagas holong. Makani Bapa Inang hita ganupan, banyak sinetron, banyak film, banyak cerita yang menggambarkan kondisi-kondisi sedemikian. Sanggah masombuh ope sidea, dame do. Dobkonsi naik ekonomini, dobkonsi naik pendidikanni, lambin lang ongga be marsisahapan. Karena mereka hanya membangun house, bukan membangun home i tongah-tongah ni keluargani. Teks ni ambilanta on, mari kita membangun home. Membangun kesejukan, membangun relasi yang intim i tongah-tongah ni keluargata. Janah kesempatan ai Bapa Inang hita haganupan, kuria na hinarga ni Tuhan, secara khusus kuria GKPS Padang Bulan. Kesempatan itu sebenarnya sudah ada sekarang. Marhitei na stay at home hita, beribadah di rumah, bekerja dari rumah, belajar dari rumah. Sebenarnya momen ini age pe bani sada sisi adalah menyakitkan. Tapi bani konteks keluarga ini adalah momen bagi kita membangun, mewujudkan, pajongjongkon rumah tangga na martuah ai. Bagaimana kita menguji komunikasi, relasi antara suami istri, antara orang tua dan anak-anak i tongah-tongah kondisi sonari on. Mungkin kita harus melakukan evaluasi mungkin tentang itu. Kita harus melakukan penilaian. Sonaha do dampak stay at home on, beribadah dari rumah terhadap rumah tangga na martuah? Sonaha do? Atau biasa saja? Atau kita tidak memanfaatkan kebersamaan ini? Atap malahan bani sisi na legan, halani gati turiap gabe tubuh use partinggilan. Teks ni ambilanta on mangindohon hubanta. Biar situasi yang sekarang ini, kebersamaan ini, kebersamaan semua anggota keluarga adalah momen bagi kita menciptakan rumah tangga na martuah. Mari kita sama-sama belajar. Mari kita sama-sama saling bertanya. Mari kita sama-sama saling memperhatikan apa yang kurang pada pasangan kita. Lang aha hahuranganni? Anggo hahuranganni pasti bahat. Tapi kalau konsep berpikir kita adalah melihat apa yang kurang pada pasangan kita, maka yang timbul adalah keinginan untuk menyempurnakannya. Tapi anggo konsep berpikirta melihat kekurangan ni pasanganta, maka yang timbul adalah penghakiman. Yang timbul adalah kemarahan. Yang timbul adalah ungut-ungut humbanta sandiri. Ase hita ganupan na hinarga ni Tuhan, selamat pajongjongkon rumah tangga na martuah, dame ni Kristus, totap martarima kasih, janah totap gok hata ni Naibata ibagas rumah tanggata marsada-sada, dan totap hita marlajar bagaimana berperilaku, bagaimana memperlakukan orang lain, pasangan kita i tongah-tongah ni keluargata. Pada prinsipnya, kita adalah orang yang selalu belajar tentang rumah tangga. Lape adong halak na tamat pasal on. Maka firman Tuhan akan mengajari kita. Tonduy Na Pansing ai ma na mangajari hita membangun rumah tangga na martuah ai. Amin. O Tonduy Na Pansing, ajari Ham hanami mangarusi hataMu, janah pargogoi hanami mangkagoluhkon hataMu in bani goluhnami siganup ari, secara khusus bani goluh parrumahtanggaonnami marsada-sada. Ase marhite ai Tuhan, jumpah ma rumah tangga na martuah bani rumah tangga ni haganup halak na porsaya, secara khusus bani haganupan rumah tangga pagori ni kuriaMu na adong i GKPS Padang Bulan on. Totap hanami marlajar, totap hanami berupaya marhite Tonduy Na Pansing na mampargogohi mangajari hanami. Ibagas Kristus Jesus. Amen. Hita haganupan, paima ipatumpu hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani Pasalmen 50 ayat 23. Ise na manggalangkon banggal ni uhur, ai do na pasangapkon Ahu. Anjaha ise na mardalan ibagas hapintoron, hubani do patalaronku hatuahonku. Sonari patumpu hita ma galanganta. Sambil patumpu hita galangan, mandoding hita rup doding na marjudul Galangan na iciptahon Pendeta Ito Belihar Purba. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapanami pardear, layak janah na unja hubannami. Tarima kasih ma hatahononnami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluhnami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horjanami das hubani sadari on. Sonari, ibagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMin, gabe galangan hatarimakasion pakon puji-pujiannami hu Bamu. On pe, sai jalo Ham ma galangannami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Ham Naibata Jahowa, siramotkon sagala na porsaya, Naibata simada hagogohon pakon hapansingon. Tambahi janah paganda Ham ma hauroron na humbamu ibagas hadirionnami, ase boi hanami manaluhon sagala hisap-hisap na laho salpu, janah tongtong poltik manjolom arta na totap in, ronsi das hubani ujungni. Balosi Ham ma tonggonami, marhitei Jesus Kristus Tuhan na manggoluh, ampa siparkuasa ibagas hasadaon pakon Tonduy Napansing, sitolu sada, sadokah ni dokahni. Amen. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on, songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami, songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Salom ma banta haganupan. Kuria na nihargani Tuhanta Jesus Kristus. Salom ma hubani nasiam bapa, inang, na maposo pakon dakdanak sekolah minggu, na mandihuti live streaming kebaktianta bani sadari on. Parlobei, padas hita tarima kasih hubani Tuhan, tarpuji ma Tuhan, halani dear do mardalan ibadah kebaktian minggunta sadari on, ibotoh hita sedo halani gogohta, tapi halani idop ni uhur ni Tuhan na tongtong manramoti hita ibagas mandalankon kebaktianta bani sadari on. Na mangihut ipadas hanami, tarima kasih hubani nasiam bapa inang, pakon haganup kuria na dob mendukung aksi kasih na paopatkon na sihol idalankon hita mulai nantuari das hubani ari-ari na roh on. Tonggohon hita ase boi dear mardalan ibagas na torsa aksi kasih na paopatkon hubani full timerta na dong i Resort Polonia, pakon pensiun pendeta, pakon inang Nomi pendeta, penginjil na dong i kota Madya Medan. Ase haganup boi gabe sada pasu-pasu humbani Tuhan ijalo sidea. Ipaingat hanami use, ulang lupa hita, halani piga-piga pertimbangan ma ai, bani minggu na roh on, ari Jumat partonggoanta, lang dong live streaming hun gereja, tapi marhite Zoom meeting, na langsung ibaen hubani YouTube, songon bani ibogei hita bani tingtingta nangkon ai. Halani ai, mangelek hanami, ase haganup hita boi mandihuti bani partonggoan ari Jumat na roh on. Na parpudi, tarima kasih hubani nasiam, tim multimedia, na dob mangkobaskon pelayananta bani sadari on, pakon hubani nasiam haganup, baik Bapa Pendeta, pakon haganup na mangidangi bani sadari on, Tuhan Yesus ma na mamasu-masu pelayanan nasiam. Ulang lupa hita terus saling manonggohon, lang ibotoh hita attikan COVID-19 salpu, tapi bahagianta ai ma manonggohon, ase hita boi ibagas na gogoh humbani Tuhan, mandalani goluhta bani panorang COVID-19. Sahali nari, Tuhan Yesus memberkati hita haganup. Salom ma banta haganup.